Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam aktivitas. Keluarga Umas Activity di mana pun Anda berada, abang, adik, kakak, saudara semuanya yang sedang berbahagia pada saat ini. Nah, pertemuan kita kali ini lain daripada yang lain, bukanlah lagu, bukanlah ceramah atau nasihat. Nah, ini adalah pada hari berbahagia ini saya mencoba baca pantun. Karena ada kawan-kawan bilang, "Umas, coba baca pantun dong, coba balas pantun dong." Pantun tidak begitu mahir. Nah, kalau baca mungkin bisa, karena ini udah dikirim beberapa oleh kawan kita untuk dibaca. Nah, ini pantun ini mudah-mudahan menjadi pantun nasihat bagi kita. Nanti ada kawan-kawan yang ingin berpantun, ingin saya baca pantun, kirim aja ke WA saya ini. Nanti kita kumpul dan kita baca ke depan, insya Allah. Nah, saleuem phon, pada pantun phon, Assalamualaikum warahmatullah, jaroe 12 di ateueh jumala. Tameubri saleuem Nabi kon sunat, jaroe tamumat tanda mulia. Nah, ban. Nyoe na peurumoh pantun nyang ka geukirém lé ngon tanyoe, cuba baca. Takoh ôn meuria, tacok keu bubong jambo. Nyan. Sinyak paroh tulo, di blang meuraksa, meucéh bang meuraksa. Blang lok ngan meucéh. Ujôb teumeu'a, ria teukabo. Sinan nyang lo ureuëng binasa. Taék u glé takoh kayée. Ka teuntée, ya. Tinggai peureudée bak leuek kutru. Bék taboh-boh rakan teuh dilée. Jampang talakée ranup sigapu. Nyan ban. Nyan saboh nyan pantun, tajameun mungken, jameun ureuëng tuha tanyoe. Meunan nyang kirém-kirém lé rakan tanyoe. Kemudian nyoe pantun khusus keu linto barô. Masya Allah, kita deungoe. Assalamualaikum, hai linto barô. Nyoe breueh padé ro di ateueh gata. Tapeuhah kipah bék roh lam idong, tapeuhah payong bék roh lam mata. Nyan. Sanoe aléh linto meutuwah, uroe nyoe ka sah ka trok bak janji. Janji duek dua ateueh peulamin, keukai bahagia sampoe antua. Khanduri geubri keu rakan nyang troh, mandum undangan syedara dingka, abéh acara undangan pih woe, dara ngon linto teukhém meudua. Nah, rekan-rekan yang berbahagia, ini pantun dari rekan geutanyoe. Nyan. Talanjut lom, pantun mungkin lakée meu'ah atau lakée idhin meunan. Eungkôt di laôt meuwét-wét iku. Nyan. Droeneuh pajoh bu ngon campli sira. Namun lagée nyan bék neupeugah bak ureuëng gampông. Malée that ulôn ngon syedara dika. Oh, na, na, na. Até tapajoh bu ngon sira campli bék peugah-peugah bak ureuëng gampông. Eunteuk malée peugah bak ureuëng dika. Meunan. Nya, nyoe mungkin pantun jak lakée riwang. Moto lampuan dijak u barat. Peue u barat? Piôh siat di Gunong Kulu. Oh ya, beutôi di barat Gunong Kulu. Droe nyang tinggai banmandum beusehat. Kamoe nyang beurangkat beuseulamat dan beupanyang umu. Mantap, masya Allah. Ya, nyoe jeuet cok ju hareuga meutuwah, jeuet baca-baca ju. Jeuet, peue kheun, jeuet lah keu bana-bana pantun. Kemudian, sampéng rumoh na tanoh manyang. Oh, kiban teubayang tanoh manyang pokok jih lah. Bék tuwoe tapula pisang lé gata. Meunan. Jampang-jampang ureuëng inong awa timphan. Bék susah mak tuan mita ôn teungoh sinja. Oh, nyoe pula pisang sayang keu inong mak tuan. Ya, meunan, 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 meunan. Yang terakhir, tajak u laôt takawi kitôk. Tatiek lalok lam kubang raya. Abéh Samsi dua boh pacok, dara panyang ôk, ka abéh lôn denda. Luar biasa. Pantun, pantun. Luar biasa mah pantun Aceh. Ya, mudah-mudahan nyoe na manfaat, ya. Inoe keu mantong pantun meumada bak ulôn tuan, bak uroe nyang berbahagia. Nyoe na salah, peumeu'ah sigra. Insya Allah, laén jalur até, tanyoe tagisa. Terima kasih yang ka lheueh menonton dan terima kasih ya yang tidak tahu maknanya nanti bisa ditanya sama orang-orang di samping yang mengerti. Mudah-mudahan ini manfaat dan bisa, pantun ini memang luar biasa di dalam bahasa Aceh maupun dalam bahasa Aceh maupun dalam bahasa Indonesia. Insya Allah kawan-kawan yang mau saya baca pantun, WA saya ke nomor ini, nanti ke depan kita kumpul dan kita baca bersama. Oke, terima kasih. Lebih kurang, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap salam aktivitas.